Бусалба стаганна ялсаманенца кхаъ баьккхина. Муьлха бусалба стаг вара аьлчи, гӀинан нафс. Шен са дуьззина верг ву-кх иза Делах тешарца. Совбан олуш пайхамаран сахьаби хилла, радияллаху Ӏанху, Дела реза хилийла цунна. Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхавезаш сахьаби хилла и Совбан. Цо шен къамелехь даладо-кх, элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман такаффала ли алла ясъала ан-наса шайъан». Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀелаьцнарг мила валахь дуьнен чохь, нахе хӀумма йоьхур яц ша аьлла, сагӀа доьхур дац ша аьлла, тӀелаьцнарг мила валахь, ойла йина оцу белхан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматехь волуш волчу лайно сагӀа ца дехча, ма воккхаве ву иза, ма чӀогӀа дезаш хилла цунна иза. СагӀа деха лууш ца хилла-кх элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматехь волуш волчу лайно. И тӀелаьцнарг мила валахь сагӀа ца дехар. «Ва атакаффалу лаху билджанна». Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша оцу къонахчунна ялсамане тӀе ма лоцу ша аьлла-кх. Ма боккха кхаъ бу иза. СагӀа ца дехар тӀелаьцна волчунна ша ялсамане тӀе ма лоцу цунна, ша ялсамане цунна хилийтар тӀе ма лоцу аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Факъулту, тӀаккха оцу Совбан олуш волу сахьабичо аьлла-кх, Дела реза хуьлийла цунна: «Ана факана ла ясъалу ахьадан шайъ». Оцу элчан къамелах, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ хилла, ша ма ву, ша тӀе ма лоцу, цхьаннега хӀума ша ца ехар, аьлла-кх. Иштта пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза кхаъ баьккхина-кх нахе сагӀа ца доьхуш волчунна.